Stipe. Aha. Di si ti? Di si ti, Stipe? Ne vidim. Jesu ovo ti? Evo ljudi, tu sam s rođakom igrao. Nisam dobro. Ubio me. Aha. Headshot. Headshot sam napravio. Headshot. Headshot. Evo me vamo podlazi, kao se ti zoveš? Headshot. Koji si ti? Koji si ti posljedicama? Pogledaj. Ja drugi. Vodimo i za sada mogli mi izgledati. Ubio me opet. Ja drugi na ljestvici. Kill assist. Pa samo se gore stisne gdje je rezultat. Evo ljudi, vidite. Za sad ih vodimo 170, 126. Bolji smo. Tu. Gore di piše di smo plavi. Šta sada ubiješ za risku? Big bada boom. Boomtastic. Headshot. Headshot, brate. Ne znam kako ljudi čujete, vidimo mogu rođaka tamo. Udobno. Šta rasist napravi? Kill assist. Evo ljudi, brate, rohamo i neko me pogodio sam, ali još ne ubije. Biće me sad. Održat ćemo ljudi još koji battle. Ovo će biti malo sad duži battle. Klip mislim. Vede, vratio se. Koji si ti prvi blagoci? Ajde battle ponovno. Napravit ćemo sad
Sniper, odgovoriti. Ajde. Ne mogu ljudi čekati ovdje. Dobra mapa. No što ovo daje ta mapa, ljudi? Još da mi je snajper, ali tek nam kupu igram. Eto, kila sam ga granatom jednog. Odlično. Boom. Bam, bam, boom. Boomtastic. Još jedan generation kill. Znaš kako i derem, bit će sam prvi, je prvi sam. A ti drugi, ja mislim. Pa vidiš ono, vidiš gordi su rezultati 92-57. Ti piše vrijeme za koliko će se završiti. Na to stisni. Killing spree. Prvi. Možeš vidjeti da sam prvi. Kill assist. Gdje? Super. Otkud Kill assist. Da, ne znam da li je dobro, nema veze, ipak sam ja glavni igrač. Stefan, ti su na 10 ljudi. Dobro je. Evo vidi. Evo Stipe, iza tebe sam, ubit ćete. Kill assist. Headshot. Robio sam ga, headshot sam mu napravio. Jebe. Kill assist. Bolji smo. Ajme. Granato me ubio. Inače, ljudi, ako vam se sviđa ova igrica, pišite u komentare pa ćemo vidjeti da ću još snimat. Bit će i ovoga World of Tanks snimat. Aj vamo kod mene, u njihovom sam bazi. Stipe! Alo, Stipe! Stipe, čujemo se! Čujemo se! Ajme, sam ubio me. Lero. Jes tebe ubio oni što ima brzo? Ne.
malo helta. Bravo, Stipe. Kill assist. Da idemo na koji sam na ljestvici. Bravo, ja zadnji. Ajde. Ti ovo pre dobro snimao. Dobro snimamo više za nešto minuta. Ajde snimamo. Ljudi, možemo napraviti serijal ovoga normalno koja se sviđa jedino. Više volilo Thanks Free Flash, već jednu epizodu izbacili. Gdje je taj tvoj neki što napravio? Ovo će biti duži video malo. Ajde Stipe. Stipe. Ajde. Onda. Ova mi je draga mapa, dobra za snajperstvo. Evo tebe. Pa treba se pojačati sam zvuk nešto. Malo bez veza. Ono ga šta i tebe jaži. Vidi rožu. Ovdje ubio ga. Braćala je opasan. Ja sad skoro pa prvi. Ja drugi. Eno vidio sam ga, ajmo gore na toranj se popio. Baci mu. Dobro, ja sam dvojicu ubio. I ja sad jednu. Idemo ponovno Stipe, bori se. Opet ubićemo ih. Ostav meni jednu. Da, jađu. Ubio se i sam sebe, braćama. Opasan lik. Ja sam vidio tamo nekoga hitmana gore. Ovaj ubio sam. Ubojica, pazi, gore ti ima jedna tornja. Eno i jedan se još penje gore, pazi. Stipe, jeste ubili? Lagano me ubio.
se, ti su prvi Stipe. Koliko si? Boom time. Ne čuju te jajci dobro. Kill assist. Eto Stipe, pobjedili smo. Stalno i pobjeđivamo, najveći smo. Ja 7 kilova. Još jedan metar za igra. Samo još jedan metar dosta. Dosta dug nam je video ovaj moment. Iđe tu napad, staje da jača mapa, iđe napadati ovako. Ovako ih ubijano. Kill assist. Pusti ko baci bombu pored mene nešto. Ti braka ubija. Idem, tu nas napadaju svi, sad ću ja uleti. Ubio me snajper. Sada hicate, moram ustaviti snajper. Ubio me. Ajde, za koliko u velkom stavu. Stipe, pazi, dođe na nubu. Ubio se jednog. Pazi, dođe vamo do mene. Vrati se natrag u bazu. Hoće ja da radi osvoji. Kill assist. Dobre. Vodimo ih. Pazi Stipe, vrati se natrag. Kill Ajde, assist. beze sam sad bombu bacio. Ubi me. Stipe, pazi se. Svi, nek se pazu, vidiš kako je Bog te. Ubi me. Kill assist. Go boom. Ja, ubio sam jednoga, dobro je. Ne smijem ovu partiju izgubiti. Kill assist. Rokamo ih lagano. Stipe, so ti nisam tu. Ajme. Rokamo, Stipe.
Baš ti. Ja se i sve pobacam ovdje. Tebovi gledalac ne čuju, ali nema veze. Kill assist. Ti su ubio onoga Sasa Kuburon. Nije ubio ga i ovi lazy, ovo ne oni youtuberi. Kill assist. Ajmo u napad mi. Pa je vidi koliko imamo napada. Boom time. Ubio se jednoga, to je dobro. Eto ga, gotovo je.